Ngwipyaw a lu ai ahkying aten rai u ga, ndai ahkying aten kaw na Karai Kasang a mungga hpe bai karan kachyan wa na re. Dai ni na ga baw gaw, sumsing lamu a shabrai ngu ai, Reward in Heaven ngu ai, karan kachyan wa na hku re. Stay tuned, hkum shalai kau. Sumsing lamu a shabrai ngu ai i, Reward in Heaven. 1 Korinhtu laika daw kaba 3, 10 kaw na 15 hte, 2 Korinhtu laika daw kaba 5, kaji 10 hpe shawng hti mat wa na re ai. Karai Kasang ngai hpe jaw da ai chyeju hte maren, hpaji rawng ai nta shachyaw ai wa zawn, ngai npawt nhpang gaw de se ai. Kaga hte gaw dai hta e gaw kahtap mu ai, kaning rai gaw kahtap na hpe langai hte langai yu yu nga mu ga. Matut nna hti yu ga. Kaning rai nme law, gaw tawn da sai Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, kadai mung gaw da lu ai n rai, marai langai ngai, dai npawt nhpang hta e aja, gumhpraw, lungseng, hpun, naw nam hte yi hku hte hte gaw kahtap dam a yang gaw, langai hte langai a bungli gaw dan pru wa na ra ai. Kaning rai nme law, dai nhtoi gaw dai hpe shadawng dat nna, wan e gaw dai hpe shadan dan na ru ai. Marai langai ngai a gaw kahtap ai bungli nan nawng rai nga lu yang gaw, dai wa shabrai lu la na ru ai. Langai ngai a bungli hkru mat a yang gaw, shi sum mat ai hkrum na ra ai. Rai timung, wan hte lawt ai zawn, shi hkum sha hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Ndai Chyum laika kaw tsun da ai lam gaw, anhte Hkristan kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni lani mi, ndai Believers' Judgment of Seat ngu ai, Hkristan ni hpe hkrai laksan tara jeyang ai ahkying aten nga ai re lam, Chyum laika gaw asan sha tsun da lam hpe mu lu ai. Anhte Hkristan ni gaw dual citizen ngu ai, mungchying sha hpan lahkawng hpe du tawn da lam hpe chye lu ai. Nambat langai gaw anhte mungkan kaw nga ai mungchying sha masat nga ai zawn, anhte gaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai re majaw, anhte sumsing mungdan hta e mung anhte gaw, i, mungchying sha masat hkrum ai ni anhte rai nga hku re. Rai gaw, kalang marang gaw, i, anhte mungkan kaw e anhte nga re shaloi gaw, jam jau jam hkau, tsinyam tsindam, i, ndai hka hpyen wan hpyen, i, hku hku hpyen, amyu myu anhte hkrum sha ai. Dai ahkying ten hta e anhte kalang marang gaw, ndai mungga kaw tsun da ai htawm hpang prat de e, gara hku byin na ngu hpe e, jawm hkaja nna e, n-gun lu mai ai zawn, i, n-gun mung la rai nna, prat hta e sadi sahka ra lam ni mung, i, sharin la rai nna e, madat mara la yang gaw, grai akyu rawng nga ai, ngu nna me, i, Chyum laika ndai hta e mu lu hku re. Ya ndai 1 Korinhtu laika daw kaba 3, 13 hte 15, ndai lapran kaw tsun da ai lam ni gaw, htawm hpang de kamsham ai kashu kasha ni yawng mahkra tara jeyang ai hkrum na re lam, nang kaw mu lu ai hku re. Ndai hpa gara hku rai nna hkrum na i nga yang da, tinang mungkan ga kaw galaw wa ai magam bungli ni hte, anhte magam gun ni, i, ndai ningbaw shara kaw la tawn da ai ni, hpung magam gun ni sha n rai, ndai kamsham ai ni yawng, ningbaw ningla shara kaw nga nga ai ni mahkra mung, tara jeyang ai hkrum na da. Ndai tara jeyang ai gaw hpa baw ta nga, kumhpa shagrau na lam re lam hpe mu lu ai. Nang kaw mu ai, shi gaw, langai ngai a bungli hkru mat a yang gaw da, shi sum mat na re da. Anhte a sumsing mungdan gaw, anhte a bungli naw jep na hku rai nga i. Ngai gara hku galaw wa ai, dai ni nang gara hku galaw wa ai, ndai ni hpe naw jep na re lam hpe chye lu ai. Dai re ai majaw, mungkan ga gaw Karai Kasang tawn da ai gaw majoi n re i. Htura kaw naw anhte jep katut na, nang kaw mu lu ai. Shi gaw sum mat ai hkrum na ra ai da, rai timung, wan hte lawt ai zawn, shi hkum sha hkye hkrang la ai hkrum na ra ai, nga nna naw tsun da. Ndai ngarai hkrat na matu e, i, jeyang ai n rai sai. Karai Kasang kumhpa shagrau na matu, i, quality jep ai ga lai, i. Ndai wa kumhpa jaw ging ai i, n jaw ging ai i. Dai ga shadawn na, anhte Chyum laika hta na, kasa Pawlu zawn re ni, Petru zawn re ni, grai gara hku, Abraham zawn re ni. Ngai shadu yang ndai ni gaw ja janmau gaw, shanhte yawng magawn la na shadu ai. Mana maka shanhte gaw tau hkrau nna, Karai Kasang kamsham ai ni a matu hpa baw lajang da ngu hpe tau hkrau chye ai ni re ndai ni gaw. Dai majaw mungkan ga gaw aten n nga shanhte ni. Karai Kasang a lam hpe nang mana maka law hpa ai hku she galaw nda bang mat wa lam hpe mu mada lu ai re. Dai re ai majaw, ndai anhte kamsham ai ni yawng hpe mung tsun nga ai lam rai nga ma li ai. Tinang gaw kahtap ai wa da, tinang gaw kahtap ai gaw, nambat langai, aja rai yang, nambat lahkawng, gumhpraw rai jang, nambat masum, lungseng rai jang gaw da, ndai hpe gaw wan hte chyam yu ai, dinglik yu ai. Dai jang gaw, shi gaw awng mat wa ai, shagrau hkrum na, ndai wa gaw, sadi dung kangka ai mayam e, nga nna shagrau hkrum na. Rai timung, tinang galaw ai magam bungli ni, ahpun rai mat yang, naw nam ngu ai tsingdu rai mat jang, i, yi hku rai mat jang gaw da, hkru mat na, awk gale nga nna i, hkru mat wa na. Rai gaw, ndai mungkan ga gaw tinang galaw ai mahtang gaw, grai madung re lam hpe mu mada lu ai. Ya nang gaw ndai lachyum hpe yu yu ga, ndai lachyum chyawm gaw, nlung ngu ai, nlung kaja ngu ai hte yi hku naw nam ngu ai lahkawng pru na lam hpe nang gaw ka da nga ai. Shi a lachyum gaw kaja ai bungli galaw kau ai hte, i, n kaja ai hpe, i, bad performance ngu ga le, i, ndai tinang atsawm di n lu lajang kau dat ai, ndai lam ni nga na re lam mu mada lu. Dai mare majaw, anhte mungkan ga kaw nga ai gaw grai, i, Karai Kasang yaw shatawng shada lam nga. Ya kalang lang anhte hpung masha ni rai rai, anhte kaga ni rai rai, i, anhte chye tsun ai. Ndai ga shadawn na, tsa n lu, salik n lu, i, kani n lu, num n shuk re, ndai baw hpan gaw, hpung sara ni galaw ai baw hpan, nga nna chye tsun tsun re nga. Dai shut ai law, dai shut kaba law manang ni e. Kaja nga yang anhte gaw Karai Kasang a magam bungli, Karai Kasang a magam bungli nga sa tsun masu nga, kaja nga yang Karai Kasang a magam bungli n re, ngai na she re, ngai galaw la ai she re, Karai Kasang a amying hpe e, i, mahta ya na e ngai galaw la ai she re, hpa majaw kumhpa lu na gaw ngai, wora gaw jeyang katut na ngai she re i. Rang wa she anhte wa he, mungkan ga kaw chyawm gaw magam gun law, i, hpa law, sarama law, nga majaw gaw shari nga mat ai. Dai majaw shi gaw n kaja ai, n mai galaw mat ai ngu hku. Anhte yu yu hpung masha ni gaw mai, dai shut kaba rai sa nang. Nang galaw ai nang hta hkrup sha na. Ngai gaw yu yu hpung masha re majaw, ngai gaw tsa mung kachyi mi mai lu ai, i, salik mung loi mai marawp ai, kani mung loi mi mai marawp ai, i, n hku n kaja ai mung, sele sekye mung loi mi mai na hku shadu taw nga, kachyi pyi n mai. Wora kaw du jang e, ngai mung ngai na kumhpa la na, nang mung na na kumhpa la ra na, dai sha re. Aja lung seng e, gumhpraw rai yang gaw gara hku, ihku naw nam ni rai yang gaw gara hku, ndai hpe e, anhte lachyum shaleng ga nga jang e, aja ngu ai gaw Chyum laika yawng hta Karai Kasang hpe tsun ai re ai. Nawku Htingnu e, ndai sakse sumpu, sakse sum ndai ni mahkra, arung arai ni aja hte galaw da, aja hpe tsun ai. Aja jet gaw Karai Kasang ngu hpe tsun ai. Anhte n kam n sham ai ni pyi shanhte a Karai nga jang aja hte hkayawp ai. I, hpawk ngu sumla ni e hkayawp ai. Tsun mayu gaw, aja ngu gaw ndai Karai Kasang hte seng wa, dai hpe mu mada lu ai. Dai ni nlung kaja ngu ai, nlung ngu gaw, Madu Yesu hpe grau na tsun ai. I, ndai lungrawk hta nye a hpung hpe ngai gaw de na, nga ni tsun ai, The Rock of Salvation nga hkye hkrang la ai lungrawk ngu ai ni, i, lungrawk hta shingbyi ai ngu ai ndai ni, Yesu kaw machyu nga ai lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Ndai Chyum laika gaw gumhpraw ngu ai rai jang gaw, i, magam bungli hte seng ai lam hpe tsun ai. Magam bungli ngu ai ndai gaw, galaw ai, i, anhte gumhpraw joi shi law, i, joi mi hpra jaw ai ni, i, joi shi hpra jaw ai ni, ndai gaw, mungkan ga kaw na magam bungli galaw ai ngu hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai jang she gaw, ya ndai kaw e anhte ni yu ai shaloi e, ndai kaw e anhte yu mayu ai, i, ndai aja lung seng gumhpraw, aja ngu ai hte lung seng ngu nna gumhpraw, i, ndai hte masum a lachyum chye na sai. Rai yang gaw, ndai hpe bai matut nna e shi a ga hpe bai matut dat ga nga yang gaw, kaning re ni mahtang wan kaw nna lawt lu na rai nga yang e, chyam dinglik ai, i, kumhpa lu ging n lu ging, shagrau ging n shagrau ging, i, ndai kaw lu na matu gaw, mungkan ga kaw e sak hkrung ai shaloi, i, nlung ngu ai, lungrawk ngu ai, lungseng ngu ai, Madu Yesu ngu ai hta npawt nhpang gaw gap nna, i, bai na, gumhpraw ngu ai Karai Kasang a magam bungli hpe, i, aja ngu ai, ja jet ngu ai Karai Kasang a tsawra myit hte galaw ai magam bungli ni sha wan kaw nna ye lawt na. Dai gaw, kalang bai tsun na, lungrawk ngu ai, i, npawt nhpang gaw de ai, i, Madu Yesu ngu ai lungrawk hta, gumhpraw ngu ai Karai Kasang a magam bungli hpe, aja ngu ai Karai Kasang a tsawra myit hte galaw ai magam bungli ni sha wan kaw na lawt na, tsun ga nga yang e, qualify byin ai magam bungli tai na, hpa galaw ai rai timung, tsawra myit n lawm ai magam bungli kaman re ai. Ye. Dai ni nang ngai mungkan ga kaw hpa baw hte galaw ai? Hpunglam kaw shakut ai ngai hpa baw hte galaw ai? Ye. Karai Kasang e tsawra ai majaw i, dai n rai yang e, lama ma a majaw i, shingdu kaw langai ngai shangun da ai i, ye, kanbau bungli yak nna i, ye, dai gaw tinang anhte ni anhte chye ai i, ngai mung nye hkum ngai chye ai. Rai yang gaw, gara hku rai nna, an hpu an nau ni jawm shakut nga ai, ngu ai gaw, mahta mat wa na, re lam hpe chye lu ai. Rai yang gaw, n rai sa, ndai gaw, awng mat wa na, magam bungli rai mat sai i. Rai na, nambat lahkawng gaw, ahpun naw nam yi hku. Nang gaw e, ahpun ngu ai hpe e, gara hku ngu na, i, ndai gaw, yu nna, i, lachyum shaleng la ga le i, ahpun ngu ai gaw, tinggyeng akyu, dai ni hpun hte, hpun ni kran rai na, tinang tinggyeng akyu galaw nga ai hpa, nkau mi le i, tinggyeng akyu, ndai yi hku ngu ai gaw, shi gaw, mam dan da a nga ma re. Yang gaw, ndai am hpa am i, tinang a malu masha kan bau bungli hpe tsun na, i, dai hku ngu na sawn la ga. Bai na naw nam tsing du ngu ai ndai gaw, shi gaw tsit tsawm ai. Tsit jang he i, ndai gaw arawng mala ai, gawng ba ai, ndai hpe tsun ai. Yang gaw, ndai hpe bai bai matut dat ga nga jang e, i, Karai Kasang a magam bungli hpe e, mungkan ga kaw nga let galaw nga ai shaloi e, ahpun ngu ai tinggyeng myit hte, i, tinang a kan bau bungli hpe chyu yu nna, masha hpe n sawn ya sai sha, tinang a akyu chyu tam nna, arawng mala ai hku nna, galaw ai magam bungli ni yawng dai kaw dawng wa na, wan hte hkru mat wa na, yawng nye rap, hpa mung n nga mat na, tinang gaw ta hpawk dum ai kaw, i, teng sha lawm ra na re. Rai timung, hpa baw ta, ngarai gaw n hkrat ai da, Chyum laika kaw tsun nga shi wa gaw, i. Rai timung, wan hta na lawt ai zawn da, i, shi asak hpe sha lawt na da, tinang a bungli ni gaw yawng hkru mat na. Tsun ga nga yang, nang kumhpa n lu ai asan sha. Dai majaw, ndai Karai Kasang gaw dai ni anhte kamsham ai ni yawng hpe e, mungkan ga kaw tawn da gaw, shi a yaw shada lam nga, i, gara kaw mi rai rai yaw shada lam nga. Dai majaw, tinang a asak hkrung lam hpe e, majoi lahpawt lama n galaw ga, anum rai rai, ala rai rai, ramma rai rai, ama rai rai, Karai Kasang jaw da ai asak hpe manu shadan ga, Hkristan sa tai shangun ai gaw majoi n re ai, i, anhte hpe shi kumhpa jaw mayu ai. O, nye kasha e, nang sadi dung kangka ai mayam e, nga nna shi anhte hpe shagrau mayu ai. Rang gaw, anhte gara hku sak hkrung na, i, nkau mi gaw hpung magam gun ni hpe chyu kam mat ai, i, kaja baw bungli nga jang, dai gaw magam gun ni galaw ra, dai gaw hpung up na bungli rai nga le. Kaja baw shi gaw n lawm sa. Rang kaja baw gaw hpung up ni hkrai hkrai, i, magam gun ni hkrai, o, sharama ni, Sunday school sharama ni hkrai, muchyu sharama ni hkrai la kau, dai hku i, dai hku mung n rai nga ai, i. Grau nna gaw anhte shinggyim masha re ai majaw, agung alau ni law law nga ai. Ning re kaw na lawt kawt lu hkra anhte hpung masha ni mung shakut ra ai, hpung magam gun ni mung shakut ra ai, maren re i. Karai Kasang a lam man kaw gaw, nang gaw magam gun, nang gaw magam n gun nga na gratran ai lam n nga, yawng gaw shi masha, shi na ama ni hkrai, kashu kasha ni hkrai ye. Anhte gaw mungkan ga kaw hkawm sa ra re majaw, anhte jaw garan ai ye. Rai timung, akyang lailen, i, sak hkrung hkawm sa lam gaw, anhte garan ginhka ai lam gaw alaga re ai, i. Hpung masha rai na ngai gaw, loi mi hkyam sa hku sak hkrung na ngu ai htung n nga. Maren mara hku sak hkrung jang he, ndai Chyum laika hte katut sha na, i, anhte gaw nang kaw la daw nga, Karai Kasang gaw. Dai re majaw, anhte, i, kanu kawa Hkristan re nga kaw na, shangai wa kaw na nan, anhte gaw kanu kawa Hkristan tai ai majaw, ngai hkan tai lawm ai, ngu hku sha n re sha, i. Kasa Pawlu ni, Zahke ni, i, shanhte na sak prat galai sha ai zawn, genuine believers nga, teng sha nan Karai Kasang hta galai shai ai ni, Hkristu hta nnan tai nna me, anhte sak hkrung ra lam hpe mu lu ai. I, grai daw anhte Hkristan tai sai, Hkristan n tai ni mung bai tai wa ai, hkalup hkam ai, hpang sai, yawng gaw Karai Kasang kaw rakawt nga i, jahpan jarang yawng nga, hkalup hkam ai, poi daw sha ai, i, bai na nawku jawng man man sa ai, i, ramma rai jang ramma hpawng sa ai, ama rai jang gaw Sunday school sa ai, kawa rai jang kawa la hpawng sa ai, kanu jang kanu num hpawng sa ai, i, bai na she, ndai ni man sa i nga jang, tinang gaw hpa baw ta, tinang gaw ndai Chyum laika man man hti nna sak hkrung ai, akyu man man hpyi nna sak hkrung ai, i, mai kaja lam hpe galaw ai, bai nna she, hpa baw ta, matsan mayan gaida gaina ni kaw jaw ya ai, i, ginlen ya, shaman chyeju ni hpe garan kachyan ai, bai nna she, sasana yi ngam magam bungli ni hpe jawm karum ai. Ya anhte KBC kaw sasana ginra ni grai nga, ding re hkan alu jaw bang ya ai, ding re hkan e karum shingtau ya ai, htaw myi n mu ma ni hpe bau maka ai, ye, hpyen yen ni hpe atsawm di karum myit kahtau ya ai. Bai nna hpa baw naw nga, i karum kahtau ra lam baw grai naw nga, i sasana ni baw jawm pawm lawm ai, jawm pan lawm ai, ndai ni mahkra gaw Karai Kasang anhte na matu rakawt galaw da ai, i majoi jaw kaw n re ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a man kaw du wa shaloi, sadi dung kangka ai mayam e, ngu tsun hkrum nna, sumsing lamu a shabrai hkam la lu ai ni, kamsham ai kashu kasha ni, i, tai sa wa ga, ngu na n daram mi hte garan kachyan dat lu ai hku re ai. Grai chyeju kaba sai. Bai hkrum ga.